Yokonyara gokinia mangana rengete oboncheri nabo konyara gokinia uchumi asogo tuguterera mangana rengete obotaka ni gobono abana boda boda kurwa sensamo ya nyako nabo ni chinsemo chiricho mugumo bacha kyana koigura bene esako yabo aseri tukulia rero abana boda boda boni gobaro kesa kiyubuna nyakoi omugumu transporter sako ebate birekerenge kyabe kanene no kone kibuna ngoseli barobotaka omulikeito Frida Kerubo no roboti rwa senchira yobuime. Abonchereria ba boda boda nigo babekaniramo na guchaka esako asoko gacha enibo yabo eligokonyeka amatuka bosio usanga no munyakerogo Boniface Nsongo nigo aerera ekerenge kenene yesake yo aselitukolia rero baba koyesio lya bene rero nigo twabwate koronchi esako yeito yanyako mugumo kurutwa kanyachagete yakoliro mwaka twakolira mange Burutu akanye jagate kose busingi 30 akabona igatu achire singi 40 etotaka teko siri obotaka kurase boda boda baito ikiagara ntu abaine to kachukura chiarenge ndoje toko nyumna boda boda na mama mboga bona tuamuire goitene na tweka banyana toigoire sako iyego chikotokonya kochimambia Chinga kiechio boigo nigo baerera obokoreri bwabo na alia balengete goikerania amatuko abosio boigo nigo abasae babo ligwago chaka kogacha enibo yabo elio kwegendereria esake yebunere iga yachira atua ere ntambe ne bwato mogondo ne bwato bisi equipment chigane irie ne bwate computer ne bwate birogo bono eseki amatoro chikogora already ndobwate chipigipigi bere chiko sabu aigabuna etura esako yeito igo gochigo boine kale jabarundi baita balensa intu bali twasoire esako already twajakire kona ja pension yeito gochiko nikale chebichane yebisini bita bisako sebu chibesa toba chibesa abande bagole chipigipigi abande bachikwa bachiranyane chinyumba Nigo baba bako yigora bene ase baligania abonchereria bonsi eligosanga ase oboamo. Nigo babolia ekomiti ye senate gokora amonchererio aso bwango eliokoenekia obokoreri obia ase chisako. Twagwatari bagari nene loko kucha saba bonsi mama mboga kera aina yo mwana biashara yo tegeta gokonyeka na twale komera na twale kwa ujumbe nga tomerane aigobisi kubwatara namwe birengere ligarato serikali na watu wanyika senate committee kutoa report ya poligurate amangana boda boda zitisako koranto ko saba kora sobwango igarabare gureti igaro tanta ngororo kati ya association n'ikisako ngara ko bose Wale babeire bagokonyeka gwetera omoroberio yo mbaerera obuya bwesako ase babolia abantu gwesokia asobonge elio kwegendereria mbanga kabese gitaria nagora kamore gondo tuko kubeka kare sikaria gondo kubekera matoke sako mbando ntichibesa aria sinchiri kukomerezano ekiagikana ko kyagura nake barerete gondo jenga ebituma byane na rutaime byomete byasana igobono amangane sako tari sako chirichi arenge kare amangane sako esake yegere yitontu ndivicho teri yo montorio tamanyeti igere yo montorio manyete bari torato korundi chipigipigi kubwetekana no gokonyeka kurwa ase sake yo nigo bayeganiria amaya elio kogendera bosio sake ye yankonyirenje ase ngenjo mwana munago soma gombe tabana babere school oyo mfomfo oyo mfomtu sake yankonyira ase ngenje ko tayange bese agenda nakane school abana bana ndo chengambi abali na incho monyane ndo chengambi yande sako yeito ndo chespoka endreta bono iga tutaketeke enderere na ndege enderere ngakientambe koitanira Frida Kerubo, Ndizi TV.